Цул тӀаьхьа долу шен иллина йолуш. Салим Тевин ийши. Луч. Ма тола, ма тола, йо, хӀокху яйтла, хӀокху яйтла. Разминка. Разминка, е, е, е. Разминка, е, ше, ма ца бо. Малый! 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 Ахмад, давай, дальше. Малый, чё ты? Точно где-то душу сейчас. Ух ты! Тахана ловша ши команда мичара ю? Шу мичара ду? Майртуп, Шали. Майртуп? Майртуп. Шали, Майртуп. А, Дала аьтту бойла шу ду. Кадолийла. Так, Майртуп, Майртуп. Синяя, Шали. Шали ю, да. Красная, Майртуп. Последний матч сегодняшнего. Не. Да, почти. Да, да. Последний матч. ХӀокхеран 1-1 ю моьтту. Кхеран 1-1 ю. Так, хӀинца уьш тоьхна. Синий ду хӀара доьлхуш, Майртуп, Шали ю, цӀенаш ду, манишкаш, Майртуп ю. Так, дӀадоьлла бира кхо ши. Так, хӀокхе 1-1 йолуш чекхдаьлла игра. Так. Жима тахе гӀалара команди. Отбиваться, отбиваться. Гол! Шамсдин, валла! Шамсдин! Вода, вода! Охо! И тӀекхета лазару. Опасно, значит. Дева. Ильяс, нормально, лоу! Хороший, да. Центр, Мухаммад. Аюб, пас, пас, пас. До конца, до конца. Хорош, Мухаммад, законно, да. Да, да, да. Шелахоша 4, 1 Майртупхоша. Давай, давай, давай!